gyda'i chyfoeth o gefn gwlad a gerddi lliwgar, does dim rhyfedd bod Sir Gaer yn cael ei alw'n Ardd Cymru. A lle gwell I ddechrau siwrne na Gardd Fotaneg Genedlaethol Cymru, un o gampweithiau mwyaf y sir, mae dros 8,000 o blanhigion yn tyfu yma. Mae cysylltiad y lle gyda'r gorffennol a'r dyfodol yn amlwg wrth I chi gerdded trwy'r ardd hanesyddol a wal o'i gwmpas, ac yna dod wyneb yn wyneb gyda'r tŷ gwydr modern. Cafodd y tŷ gwydr ei ddylunio gan yr arglwydd Foster, ac yn ogystal â fod yn ryfeddod dechnolegol, mae hefyd yn gartre I rai o blanhigion mwyaf prin y byd. Wrth I chi ymweld â'r tŷ trofannol, mae'n bosib camu nôl mewn amser i'r ardd dwbl hanesyddol sy'n wledd i'r synhwyrau. Mae rhywbeth yma I bawb gan gynnwys lle chwarae, bwyty a siop sy'n gwerthu cynnyrch lleol, heb sôn am deithiau difyr o gwmpas y gerddi. Mae'r ardd arbennig hon nid yn unig yn wledd i'r synhwyrau, ond hefyd yn bwysig yn rhyngwladol ac yn cynnal digwyddiadau di-ri o fwyd I ddiwylliant o gynadleddau I gerddoriaeth. Ychydig o filltiroedd I lawr y ffordd mae gerddi Aberglasne. Yn eistedd ar ben y bryn yn Nyffryn Tywi, caiff ei ystyried fel un o gerddi gorau Cymru, sydd wedi ysbrydoli sawl bardd dros y canrifoedd. Canolbwynt y lle yw'r cloister unigryw o oes Elizabeth Iago a'r rhodfa ben clawdd Pryn, yr unig esiampl ym Mhrydain. Ond efallai mae uchafbwynt Aberglasne yw ychwanegiad diweddaraf yn Ninffarium, gardd yw hon sy'n seiliedig ar erddi nynffa ger Rhufain. Dyma ardd dan dô unigryw a adeiladwyd o fewn adfeilion canolog y plasti, ac yma mae casgliad rhyfeddol o blanhigion. Mae'r plasti gwych hefyd wedi ei adfer yn ofalus I ddatgelu ei gyfrinachau 400 mlwydd oed. Ac felly, yn ogystal â thrysorau garddwriaethol Aberglasne, mae hanes dirgel y lle hefyd yn atyniad mawr I sawl ymwelydd. Ond mae cymaint mwy I Aberglasne na phlanhigion yn unig. Erbyn heddiw mae'n leoliad gwych I rai o ddigwyddiadau cerddorol a chelfyddydol mwyach chyffrous Cymru. Os ych chi'n ymddiddori mewn celf yn ogystal â gerddi, yna gerddi Parc Howard yw'r lle I chi. Yn ogystal â'r gerddi addurnol, mae hefyd yn gartre I amgueddfa ac oriel gelf Llanelli, lle mae posib gweld crochenwaith Llanelli a gwaith celf lleol. Mae hefyd yn rhywle delfrydol I deuluoedd, gyda'i lle chwarae, lle bicnic ac wrth gwrs mae'n bosib bwyd o'r hwyaid yno. Mae gerddi Norwood yw ddarganfod yn Nyffryn Teifi ac yn ddarn tair erw delfrydol o baradwys. Yma cewch saith gardd am bris un. Mae saith gardd a themau gwahanol wedi'i gosod ar hyd y llwybr canolog sy'n cael ei alw y rhodfa hir. Mae yma digon o lefydd I eistedd ac ymlacio, gyda phob sedd yn cynnig golygfa unigryw ei hun. Ac os I chi dal yn ysu am fwy, beth am deithio yn bellach i'r gorllewin, I Hendi Gwyn ar Daf, lle mae yna ardd sydd wedi ei greu I ddathlu'r gyfraith. Mae'r ardd yn cynnwys 6 gardd gydgysylltiol fach. Mae pob un yn cynrychioli adran wahanol o'r gyfraith, ac mae gan bob un ei choeden symbolaidd ei hun. Does dim dwywaith bod na ddigon o ddewis o erddi godidog yn Sir Gaer. Yr unig broblem yw dewis pa un I fynd iddo gyntaf.